last time wey we meet, I bin talk say we go look inside this word of God. Na so oyibo man call am, word of God. We dey call am Bible. Bible talk for Psalm wey be number 23, for the verse 1 wey dey inside. E say, "The Lord na my shepherd." In fact, e talk am the way wey Bible talk am. E say, see wetin Bible talk. See am, see am. For we English language and for we Pidgin. You see say, the Lord, who be your Lord? Who be the person wey dey in charge of your life? Na person, this word wey e say, "The Lord na my shepherd." Everything wey I dey find, I go get am. Everything wey I dey find, I go get am. Na so e be like e be inside Bible. So for this we life, every day wey we dey waka, somebody suppose dey follow us. Somebody suppose dey direct us. Somebody suppose dey guide us, dey tell us where we suppose go and where we no suppose go. E say, "The Lord na my shepherd." Na him dey carry me waka. Na him dey show me road. Na him dey show me the place wey I go rest. My brother, my sister, na him dey equally help us for the kind business wey we dey do. Na God dey do am. If God no do am for you, nobody go fit do am. So this morning, or this day, or wherever, for wherever you dey, the person wey be your Lord na the person wey be say anything wey do you, him go stand gidigba to defend you. The person wey be your Lord na person wey be say anything wey he tell you to do, na him you go do o, because na him go take care of you. The person wey be your Lord na person wey be say anytime wey you get gbege, anytime wey problem dey, you go just run go meet am, and him go show you wetin to do. He go equally carry you go, so that bad belle people no go reach your side. Today, I wan ask you this question: who be the person wey be your Lord? For some people, their Lord na juju. Dem dey tie am for waist, dey tie am for hand, dey put am for tongue, dey put am for eye, dey go meet am for night, dey carry blood, dey follow am. But at the end of the day, last last now, dem go die. Last last, things bad for dem. For some other people, their Lord na money. Iyo, money. And that money, e dey carry dem enter where dem no suppose enter. And when that money don finish, their own don finish. The money no go fit take care of them. The money no go fit protect their life. When Mr. Death come, na so death go carry them comot. Money no dey fit buy death, my brother. Money no dey fit buy death, my sister. So money no suppose be your Lord. For other people, their belle na their Lord. We dey call am stomach infrastructure from the country where I come from, Nigeria. Stomach infrastructure, belle. Dem go talk am for we proverb say anywhere wey belle face na front. If dem no see food, dem no go do anything. Everything wey dem dey work na make dem see for chop, put for belle, finish. So anything wey dem dey do, if e no go bring, if dem no go chop, dem no go do am. So their belle na im be their God, na im dey lead dem. For some, na e fit be drugs, e fit be women. All these things, anything wey dey control your life, na im be your Lord. Na so Bible talk am. Na so Bible talk am. E say anything wey dey control your life, mean say na you be the servant of that thing. If na St. Bottles Ministry, na you be the servant. See am as e talk am here. See am as e talk am. Anything wey dey guide you, anything wey dey control you, na your oga, na your Lord. But today, see wetin Bible talk. Say e get a Lord wey better pass all this one. Say the Lord na my shepherd, na him dey guide me, dey carry me waka, dey carry me waka. So if you dey waka today, and this Jesus Christ wey I dey introduce to you no be your Lord, matter be o, matter don set o, matter don set. Because na this Jesus for Matthew 11:28, abi 28 go reach 29, He say make all those wey carry heavy load come. All those wey get wahala and ogbonge trouble, make dem come meet am. Say him o, him go give us rest. He go give me rest. He go give you rest too. Your problem no hard wey be say God no go fit solve am. My brother, my sister, today na your opportunity. The person wey dey lead you, the person wey be oga, suppose lead you. And the person wey go lead you suppose protect you, suppose preserve you. And also mean say the person too wey dey lead you suppose get insurance policy wey be say if you die today, you go follow am go even for wherever you dey go. You get that type of insurance policy? That type of coverage dey your life? Why not surrender today? Ask Jesus Christ make he come inside your life, make him be your Lord, your Oga, and your Savior. Make him tell you where you go waka go. Bible dey talk am say na people wey the Spirit of Jesus dey lead, na dem be him pikin. My brother, today na your opportunity, and I know say you go accept am. So today, na this Bible study na im be the thing we wan learn. Say e get a Lord wey be suppose be we shepherd, so that we no go lack, we no go suffer, we no go struggle for anything. And but when that Lord no be Jesus, that Lord fit do us bad thing. We go continue. But if e no be this topic, but if you get any question concerning this one wey we talk, drop your comment, write am for the email, write am for the comment for this place. Make I know so that we go fit reason together. Because God get your interest for heart. He carry you for mind. He carry you for mind. No be for bad thing, but for better thing. May God bless you.